Kardom Karbi Anglong, non Durga Puja mate ZKYF mate film sitame keklang do-oji lapen dak neli channel along sitame a-details nangchinidunnoi. Video bang 8 an do-i bon pining lethot sitame lasi full details nanglangdunnoi. Okay, hello friends, welcome back to my YouTube channel. Okay, pini content sitame chethan nang nang. Okay, lamarjan do-an ave-an, lamarjan sitame ne nangpaklang ko nangtum thumbnail kelang sitame chinipo. Non ZKYF ansi film sitame paklang ma lapen sitame nangpaklang ko lapen top 8 pen le channel. Okay, a-video le start nang dei. Top 8 lake Kopai Le Dote Longji Okethe. Top 7 lake Tokjir. Top 6 lake Parlin Parlo. Full details thekponlong. Top 5 lake Choram E-om Ajoine. Top 4 lake Ser Dihun. Top 3 lake Master. Top 2 lake Sarlongki Da Tiger. Top 1 mate Serkungripi. Oh, lasi neli channel kelang longverji aphan nanglitum neli channel bang subscribe dam-iknoi, subscribe tha lapen neli sitame lason a-video bang sitame nangvanpi chupompo. Lasi mo next sitame neli video ke nangvanpi chupo. Okay, pini video putangte la-ansi kangtonlo, jongsi ne channel jongsi akimi lang pute like, share, comment, subscribe dam-iknoi. Neli next video upload lote nangtum pusitame dam longpo. Okay, next time nang dei komarli ho.